Hoi anō rā e te iwi hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, ko Te Ururoa Flavell, māngai o te Rōpū Tōrangapū Māori i te rohe o Te Waiariki, Te Ururoa tēnā rā koe. Kia ora rā Scotty. I hui koutou o te Rōpū Tōrangapū Māori i te ata nei e hoa, he aha tā koutou whakatau i tēnei wā tonu nei e pā ana ki a Hone Harawira? I te tuatahi kia kaua e kōrero ki a koe mō te take nei. Ehara, ēnei kōrero. Ko te mea nui i tēnei wā ko te waiho ake nā kōrero kia whakairi i te pakitara ā-whare, koinei te whakatau i puta i Kaitaia inā tata nei, kia whai wāhi a Hōne ki te whakaaro ake mō te huarahi e pai ana ki a ia, kia whai wāhi anō mātou, me kī, ngā kaiārahi o te Pāti Māori ki te whiriwhiri i te huarahi whakamua. Ā, ka mutu, ka noho tārewa nā take katoa mō ngā rua wiki, koinei te whakatau i puta nā runga i te inoi o ngā, o ngā pakeke o Te Tai Tokerau, ā, koinei tā mātou e whai nei. Nō reira, hei ngā wiki e rua nei, ka hui anō koutou ki te āta wherawhera ake anō i tēnei take nei? Ā, ehara, ā, Kei te pērā anō hoki te āhuatanga i tēnei wā, ka, ka, kua tū ngā hui i roto i Te Tai Tokerau, ka mutu, i te motu. Ā, mātou anō rā, kāore he rā, ā, ka taka mai, ā, kore mātou e kōrero mō te take nei. He kaupapa nui e pā ana ki a mātou, otirā, ko te āhuatanga, ki te āhuatanga o te Pāti Māori, otirā, ki a Hōne, ā, ki a mātou ngā mema pāremata. Nō reira, ahakoa pēhea taku kōrero ki a koe, ā, me mōhio tonu koe, he take nui, ka kōrerohia, ka wānangahia, engari, mō te wā nei, Ā, ko tā mātou inoi kia waiho ake, waiho ake te take nei kia tārewa mō ngā ruawiki, kia whai haere i te āhuatanga o te whakatau i puta, ā, nā nā pakeke o Te Tai Tokerau, otirā i waenganui i a mātou. Kāti, kei te whakarongo au ki tāu tono e Te Ururoa, ka waiho ake mō tēnei wā, kia kapo ake i tētahi kaupapa hou anō. Nā, te rōpū, ā, me kī te pire āhuarangi, tō rōpū, kei te tautoko koutou i te pire nei, he aha ai? Ā, ka, well, i tae mai te Rōpū Nāhinara ki a mātou ki te kī, anei tētahi huarahi, ā, hei whāinga, ā, mā tēnei kāwanatanga, he aha ō koutou whakaaro, ā, tēnā, ā, tukuna mai ai ō koutou whakaaro kia taea ai e, e rātou te, te, me kī, te whakakōhatu i te whakaaetanga. I tēnei wā tonu nei, kei te kōrerohia tonutia nā take i whakatakotohia e mātou ki runga i te tēpu ki mua i a rātou, ā, te āhua nei kua, kua tae kē ēnei kōrero ki a koe, ki a koutou ngā mema, ā, nā mea, ā, tuku kōrero ki te ao. Ā, i tēnei wā, kei reira tonu nā take e noho tārewa ana, kei te, he kōrero, he kōrero atu, he kōrero mai, ā, mō nā, mō nā take i whakatakotohia. Ā, ehara i te mea kua kōhatu tonu nā mea katoa, ā, koinā e kī nei, ā, e pērā anō te āhua, kei te noho tārewa tonu tērā, ā, mō te wā nei. Te āhua nei te ururoa i raro i te pire āhuarangi nei, ka pai noa iho ngā iwi whai rawa pērā i a Ngāi Tahu nei, engari pēhea ngā whānau Māori rawakore, he aha ngā painga ka puta ki a rātou? Ā, well, ko konei ēnei, ā, nā take e kōrerohia ake nei, ā, i whakatakotohia ki mua i te araro o te Rōpū Nāhinara, ā, me kī, ko te tāhuhu kōrero kia whai wāhi te Tiriti o Waitangi i roto i ngā nekeneke, ā, ka rua, ā, mō te āhuatanga o ngā, ngā mea whai rawa, ā, ā-ngahere nei, Me whai wāhi anō rā ētahi painga ki a rātou, engari kei te mōhio tonu mātou arā nō nā taumahatanga ka taka mai ki runga me kī i, i te iwi, i te iwi, i te hāpori. Nō reira ko tā mātou ko te titiro ki tērā i tōna hōhonutanga kia kore ngā uauatanga e, e tau taumaha nei ki runga i a rātou. Ehara i te mea ka waimaria tētahi o tēnei ao nā runga i te āhuatanga o ēnei momo pire, nō reira ko tā mātou ko te whiriwhiri, ko ngā painga ka puta Ā, tuatahi ki te hāpori ki te iwi, ka rua, kia kore e pakaru mai te āhuatanga o ngā, o ngā mea whai rawa. Te Ururoa Flavell, kua peto te wā i whakarite ai ki a tāua, nō reira tēnā rā koe mō ēnā whakamārama me ēnā whakaaro. Kia ora Scotty. Kia ora rā.